Milí priatelia, dnes je tu pásmo číslo 2 a môžeme ho aj hneď odštartovať rozprávočkou od Jozefa Kronera. Kde bolo, tam bolo, bol jeden les a v ňom zvieratka strašne chlastali, fajčili a vôbec viedli, zhýrali život. Hovorí otecko Zajko pred spaním svojim deťom. Malý zajačik sa vystrašene pýta, hoci, a to je rozprávka na dobrú noc, alebo správa zo Slovenska. A teraz Majda Paveliková. Ide opilček večer po cintoríne, spadne do čerstvo vykopaného hrobu a kričí: Zima, zima! Ponad hrob prechádza ďalší opilček a odpovedá: Bodaj by ti nebolo, keď si sa odrabal. A teraz trochu zahraničného spevu a aj slovenského. Baby, I made you mad for something I might have said. Please let's forget my past. The future looks bright. I don't wanna be cruel. Too hard, it's true. I don't want all the love. Baby, I just human you. Don't stop think of me. Don't make me feel this way. Come on over here, Loma. You know what I want to say. Don't be cruel. Too hard, it's true. Why should I be apart? I really love you, baby. Cross my heart. Márne, musíš to cítiť. Ešte sa to dá zachrániť. Přeji vám všem dobrý večer. Jsem hrozně rád, že vám mohu říct, že peníze nejsou všechno. Jsou tady ještě zlato a cenné papíry. No tak podívejme se. Pokaždé, když si jdu koupit rum, k tomu přihodím mouku, aby to vypadalo, že je to na pečení. Nechcete někdo ode mě koupit 25 kilo mouky?